Эфиры телепроект «Дзырд» ӕмӕ ӕз йӕ Дзуццаты Тимур, уе хорз. Ацы проектмӕ алчи тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайы, уымӕн ӕмӕ дзы хадистӕ бацамбайдӕуынц ерысы. Ерыстӕ кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Нӕ хадистӕ сты фӕсивӕд ӕмӕ фӕсивӕд та сты Ирыстоны ныфс. Уыдонӕй кӕнгӕ у дарддӕр Ирыстоны культурӕ ӕмӕ ӕвзагы фидӕн. Цӕй ӕмӕ сын сӕхи дӕр афӕрсӕм. Кӕмӕй райдайон? Ӕнӕ дам-иу кӕстӕр ходисӕгӕй. Йӕ ном та у Джессика. Джессика мын куыд цӕттӕ дӕ? Дзӕбӕх. Абон жюри зӕрдӕ фӕцӕудзӕнӕ? Гӕнӕн ис. Кӕм ӕмдзӕвгӕ ныккӕсыс? Мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ. Йӕ ном та? Мӕ уарзт Ирыстонмӕ. Ӕвӕццӕгӕн дын бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ис. Уӕ. Час. Бирӕ. Нӕ хъуыды кӕныс? Тыхсыс абон? Анна, ды та? Дзӕбӕх цӕттӕ дӕн. Тыхсыс? Цъус. Уый Элинӕ? Нӕ. Мӕ уый сӕн. Ды та? Тыхсыс? Нӕ, гыццыл офтӕху. Гриа нӕ фӕндыр хъуыст кӕн. No, шаман. Офтӕ нӕ дӕ хъыгдары? No. Нӕ фӕнды Оксанай къордӕй, Грийы къордӕй Оксана Маросӕн? No. Ды кӕй къордӕй дӕ? Мамиты Грия. Абон куыд цӕттӕ дӕ? Хорз. Жюризӕ нӕ фӕцӕудзынӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ уы. Тыхсысы? Цъус. Ды та, Азӕмӕт? Тыхсысы? Нӕ. Абон куыд цӕттӕ дӕ? Дзӕбӕх. Жюризӕ нӕ фӕцӕудзынӕ? Уе. Ды та? Саджашатра. Жюризӕ нӕ фӕцӕудзынӕ? Уӕчча. Грийы къордӕй дӕ, нӕ? Уе. Дӕу нӕ фӕнды Оксанайы къордмӕ уыцӕн? Нӕ. Уӕ командӕйы сӕргълӕуджыты куыд бирӕ уарзут? Дӕу та? Сдача ӕхсадтан. Кӕй къордӕй дӕ? Джиоты Оксана. Дӕу нӕ фӕнды Грийы къордмӕ рахизын? Дӕрӕй бирӕ уарзыс Оксанӕ. Хорз. Ды та? Стар хорз сӕттӕ Жюризӕ нӕ фӕцӕудзынӕ? Мӕ роздзӕгъгӕ нӕ зонын. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ зонын. Честно. Ныфстӕнӕй нӕ? Ныфс мӕм и, фӕлӕ нӕ зонын. Хорз. Ды та куыд цӕттӕ дӕ? Дзӕбӕх. Алфранканер стом идӕм сценӕйыл ӕмбӕлдзыстӕм. Де хорз студи. Абон у проект дзырдӕн йӕ фӕндзӕм тур Хуантӕн сӕ фыццаг хай. Хадисна базадысты фарастӕй. Абон та уе ххуыс тынг бахъӕудзӕнис. Студи Цъелекӕстӕ цӕттӕ ут хадистӕн зӕрдиаг ӕмдзӕгъд кӕнынмӕ. Сӕрмагондӕй сӕ бацӕттӕ кодтой Мамиты Гри ӕмӕ Джиоты Оксана ӕмӕ сӕм ӕмдзӕгъд ӕмбӕлы. Хорз, ӕмӕ базонгӕм нӕ жюримӕ дӕр. Легендарон бонвӕроны солист, легендарон Харебаты Вадим. Полиграфон баиугонды директор, ирон поэт Икъаты Владимиры чызг Икъаты Мадинӕ. Журналист, юрист ӕмӕ блогер Тыбылты Алан. Базонгӕ стӕм нӕ жюримӕ дӕр ӕмӕ та райдайӕм нӕ ерыс. Фыццаг рахиздзӕнис Оксана къордӕй Къӕбысты Арсен. Икъоты Владимиры фыст ӕмдзӕвгӕ «Мӕ Ирыстон, мӕ зарӕг». Мӕ Ирыстон, дӕ нӕртон фарн мӕ уды мӕ рухс бӕллиц. Мӕ ныфсы хох ды дӕ. Мӕ амонд мӕм дӕ урс сӕр хӕхтӕй худы. Зын радзурӕн, цы хӕрзтӕ мын фӕдӕ. Мӕ хуыцау дӕ, цӕрӕнбон мын ды радтай. Дӕ хъӕбысы сбайрӕзтӕн, нӕртон. Батрадзау мӕ ды байсӕрстай зынгартӕй, Дӕ ном мын у ӕрдхӕрӕйнаг, дӕ ном. Зӕххыл цы ис хӕрзиуӕг ӕмӕ фарнӕн, Фӕндаг мын сӕм ды амоныс ӕмраст. Мӕ цъӕх уалдзӕг, мӕ дидинӕгджын сӕрдӕн ды байтыдтай ӕхсидгӕ цинтӕ. Уарзт, мӕ бур фӕззӕг, мӕ урс зымӕг дӕ номӕй куырыхон мӕ бӕркадарӕх, фӕрнджын. Дӕ номимӕ рӕздзинад уарз иронӕй, ыстохы дӕр ӕнӕсӕттон, бӕхджын. Мӕ Ирыстон, дӕ нӕртон фарн мӕ уды. Дӕ ирон дзырд, мӕ уды хъарм, мӕ зынг. Дӕ ном мӕ фидӕн мӕм иронау худгӕ дзуры. Лӕууын лӕгпусты уый кодӕн уырдыг. Мӕ Ирыстон, куыд бафидон дӕ хӕрзтӕ? Дӕ кадӕггаг цы саразон, зӕгъ мын? Мӕ зарды сӕр, дӕ урс хӕхтӕ, дӕ фӕзтӕ, дӕ уарзт ӕмӕ дӕ сагъӕстӕй цӕрын. Тынг хорз уӕ болтӕ. Дӕс ӕмӕ дыууӕ фарасты. Вадим, дӕ хъуыды. Зӕй зӕгъджынӕн афтӕ, ӕвсрӕдыд куы нӕ уыдаид, иу бал райстам. Уый тыххӕй мӕ афтӕ у махӕн нӕ базырдгонд. Мжӕвӕй хъуамӕ бакӕсай сӕрӕй кӕронмӕ, мӕджмал лӕвай. Ерын куыд дикция уыди тынг дзӕбӕх. Артистизм дӕр уыди тынг хорз. Ӕмбаргӕ уыди сӕлджурыс, мӕ сӕй тыххӕй журыс, уый ӕмбӕрстам мах. Дӕ удӕй ӕзырдтай мӕ, дӕ ахаст дӕр уыди тынг хорз. Фӕлӕ ус рӕдыд иу балдынджы уый тыххӕй айстам. Бузныг, Алан. Вӕццӕгӕнӕй ӕз дӕр нагӕй ницы зӕгъдзынӕн, Арсен сызырдтой, уый зырдтой тынг хорз. Уый тыххӕй дын ӕй нӕ дзурынмӕ куыддӕр, фӕлӕ сӕгӕйӕ дзӕбӕх сырдтой. Фӕлӕ хосы рӕдыддзинад кӕд иуӕн форосты вӕрӕм рӕд ахӕм рӕдыды тыххӕй, уӕд хъуамӕ иумиаг уа. Сӕмӕй исты сывӕллоны зӕрдӕмӕ бахудом, йӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕмбарыс мӕнмӕ гӕсгӕ, тыхджын дӕ, ныхосдӕрджынӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ дохтыр дӕхи дзӕбӕх босӕттӕ кӕн, морсдӕрджыни дзӕбӕх. Фӕлӕ Бузныг. Мадина? Чи зоны, зӕгъой, мӕнӕ Икъаты Владимиры ӕмдзӕвгӕ кӕй каст Арсен хӕй нывӕрдтон дӕс нӕ. Раст зӕгъгӕ, скӕммӕ кодтай, Арсен. Мӕ цӕссыгтӕ фӕкалдтон раст зӕгъгӕ. Икъаты Владимир ӕвцы поэтикон хъуыды кӕцы у нӕ, ахӕм хур ӕргом у йе, мӕ дзы уыйбӕрц уарзондзинад вӕрд исы Ирыстонмӕ, уыцы зӕрдӕйы хъармдзинад мӕ йӕ раргом кодтай, дӕхӕдӕг дӕр равдыстай йӕ, фенын ӕй кодтай. Поэтӕн йӕ йе нкъарӕнтӕ ацы ӕмдзӕвгӕйы мӕ Хӕй тыххӕй мӕ бон ницы мӕ дын фарастбол нывӕрдтаин. Гыццыл фӕрӕдыдтӕ конкурсирын афтӕ у мӕ куыд дарддӕр цӕуы финалмӕ, афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах жюрийы уӕнгтӕ карзӕй дӕр кӕсӕм алцӕмӕ дӕр. Фӕлӕ ницы мӕ бон мӕ дын фараст нывӕрдтаин. Дӕс. Хорзӕй бакастӕ, хорзӕй сахуыр кодтай, фӕлӕ хӕуцы гыццыл иннӕ хатт дӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕндзынӕ ӕмӕ алцыдӕр уыдзӕни хорз. Бузныг дын. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Дӕрын дӕ хъуыды зӕгъ. Мӕн фӕнды зӕгъын мӕ оши проект куы райдыдта, уӕд ма бофӕнди social проектмӕ ӕрбосӕн, сӕмӕ мӕхи бовзарун. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сырӕзтӕн. Оши проектмӕ ноджы мӕ фӕнды бохох кӕммӕ, оши проектмӕ куы рбосыдтӕн, уӕд бирӕ хорз адӕмимӕ базонгӕ дӕн, бирӕ хорз ӕмбӕлттӕ мын фӕзынди алы-малы скъола. Мӕ ноджы ма оши проект сахуыр кодта, куыд хъӕуы раст лӕууын сценӕйы сӕм выступать кӕной адӕмы хсӕн. Стыр бузныг уын. Хорз, сбад. Грикъордӕй Хуыбылты Аннӕ. Бутаты Ритӕ фыст ӕмдзӕвгӕ «Фӕнды мӕ». Фӕнды мӕ, куыд азӕла Иры мӕ зарӕг. Нӕртон тых йӕ мырты, йӕ дзырдты куыд уа. Куыд ныффыссон искуы ӕмбисонды кадӕг. Йӕ хъайтар нӕрӕмон ирон гуырд куыд уа. Фӕнды мӕ, куыд ысуа Ирыстон бӕллиццаг, Йӕ дзыллӕ фарнӕй куыд кала тӕмӕн. Куыд нын уа фыдӕлты взаг, ӕнусты цӕрӕццаг. Нӕ хистӕр дзырддзӕугӕ, нӕ кӕстӕр сӕрӕн. Фӕнды мӕ, Иссӕтӕ куыд сарӕхой Иры, Хӕхбӕсты кӕддӕрау куыд анхъӕвза цард. Нӕхи зӕххы рзайгӕ нӕртон хоры фсиры, Куыд уынӕм нӕ сомбоны фынджы бӕркад. Фӕнды мӕ, фӕйнӕг фарс Болатӕ куыд гуыра, Ирон лӕджы ндӕргӕй куыд ысхъиуа знаг. Ӕфхӕрдты хӕсанӕн рохгонд куы нӕ уа, Куы та солӕджы хъӕд кӕддӕрау сӕйраг. Фӕнды ма мӕ ноджы, куыд зона мӕ кӕстӕр, Нӕ фысджытӕ не сты Шекспирӕй дӕлдӕр. Нӕ номдзыд фыдӕлты кад, ног дуджы фӕлтӕр, Куыд сиса хӕзнатӕ мӕ мулкӕй уӕлдай. Бӕркады къус фестӕд мӕ гыццыл Ирыстон, Йӕ цардмондаг кӕстӕртӕй райгонд фӕуӕд. Мӕ фӕндиӕгтӕ искуы мӕ цӕстӕй куы фенон, Еуӕд-иу нӕ кӕмтты мӕ зарӕг нӕрӕд. Уӕболтӕ 12 ӕмӕ 9. Мадзина, дӕ хъуыды? Анна, тынг хорз. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, куыд бакастӕ де мдзӕвгӕ. Поэтӕн йӕ фӕндтӕ, йӕ бӕллицтӕ, Ирыстоны уарзондзинад, йӕ уды хъарм поэт равдыста. Мӕ дӕм кастӕн мӕ йӕ ды дӕр афтӕ уарзыс дӕ Ирыстонмӕ, йӕ фӕхатыдтӕ, банкъардта йӕ, мӕ афтӕ равдыстай ды дӕр. Тынг хорз, мӕ дын дӕ сӕ уый тыххӕй нывӕрдтон. Поэт Ирыстон афтӕ уыцы фӕндтӕ мӕ йӕ бӕллицтӕ афтӕ равдыста, мӕ Ирыстон куыд рӕсугъд у, мӕ дӕхи дӕр афтӕ фӕнды, мӕ афтӕ мӕ дӕ цӕст дӕр ӕрттывта, мӕ дын ӕй уый тыххӕй нывӕрдтон дӕ бал. Бузныг, Алан. Сӕ гыццыл сӕвиттонӕй зӕгъджынӕн. Мӕн афтӕ куы вӕййын бойдомӕ, исты киномӕ кӕсыс, мӕ афтӕ хорз кино у, мӕ дӕ нӕ фӕндомӕ фӕуа. Абон свиступат кодтай афтӕ. Мӕ мӕ нӕ фӕндыдис мӕ фӕуай дӕ зӕрд. Афтӕ рӕсугъд мӕ аивзӕрдтай, мӕ уыдис иттӕг хорз. Мӕ дын стыр бузныг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы дӕс. Стыр бузныг. Бузныг. Вадим. Ӕз карздӕр судья дӕн, мӕ фарасты тыххӕй нывӕрдтон. Алчидӕр уыди рӕсугъд, хорз уыди алчидӕр. Уд мӕ ӕнкъарӕн уыди. Гыццыл ма мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фаг кодта, мӕ гыццыл бакарздӕр кодта. Ӕвсы, ӕвсы дамгъӕтӕ кусӕн Чырыстоны кой кӕм кӕныс, ау ма фӕхъӕбӕрдӕр хъӕуы, афтӕ гыццыл. Иннӕ уыди иттӕг хорз иуылдӕр просто. Бузныг. Дӕрмонӕн дӕ хъуыды зӕгъ. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы проект. Проект у уый тыххӕй, цӕмӕй не взаг уарзӕм ӕмӕ йыл дзурӕм. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма тынг бӕрнджын дӕн ахӕм проекты хайад кӕй райстон, кӕй исын, уымӕй. Ӕмӕ ацы проекты бирӕ цӕртӕ базыдтон, куыд растдӕр хъӕуы ӕмдзӕвгӕтӕ дзурын. Мӕ мӕ ноджы фӕнды зӕгъын бузныг мӕ наставникӕн, ахӕм дзӕбӕх мӕ кӕй бацӕттӕ кодта. Сбад. Ирон дзырд, ирон ӕгъдау ӕмӕ ирон фарн иуылдӕр дзырд цӕуынц нӕ проектыл. Тынг хорз ходисджытӕ нӕм ис, ӕмӕ ма дзы иумӕ ногӕй байхъусӕм. Уый та нын у Оксана къордӕй Габойты Джессика. Мӕ уарзт Ирыстонмӕ, мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ. Куыд рӕсугъд нӕ хӕхтӕ, мӕнӕ дӕттӕ! Куыд диссаг у нӕ Ирыстоны ӕрдз! Нӕ фысджытӕ ныууагътой ам сӕ фӕдтӕ. Мӕнӕн сӕ уындӕй не фсӕды мӕ цӕст. Ӕз Иримӕ ӕнгом бостӕн зӕрдӕйӕ. Фӕнды мӕ тынг ысбуц кӕнын йӕ ном. Мӕ уарзт дӕумӕ хъӕддых ӕмӕ ӕгӕрон. Фыдӕлтӕ ис нӕ туджы, куыд ӕндон. Ыстынг буц дӕн нӕ мадӕлон ӕвзагӕй. Сӕрыстыр дӕн ирон ӕгъдауӕй ӕз. Ысуарзын дӕу мӕ цины, мӕ мӕ хъыджы, Мӕ музӕ, мӕ мӕ цардӕн дӕ фӕрӕз. Ды диссаг дӕ, мӕ Ирыстон, тӕхудиаг! Мӕ риуы судзы уарзты арт дӕумӕ. О, курын уӕ, нӕ сабитӕ, мӕ хӕлӕрттӕ! Ирон тырыса кадимӕ хӕссӕм! Уӕ болтӕ? 10, 9 ӕмӕ 10. Мадзина, дӕ хъуыды? Джессика, дӕ де мдзӕвгӕтӕм рӕсугъд сомбон ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Нырма ӕвзонг дӕ, мӕ ахӕм рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ кӕй фыссыс, уый ууыл дзурӕг у, мӕ дӕм стыр курдиат ис. Мӕ йӕ кӕсгӕ дӕр тынг хорз бакодтай. Дӕ уарзт Ирыстонмӕ афтӕ нывӕрдтай де мдзӕвгӕйы, мӕ дӕ уды хъарм Ирыстонмӕ тынг фенын кодтай, тынг равдыстай, уыцы фӕлмӕнӕй дзырдтай, уыцы уарзондзинад ӕвдыстай Ирыстонмӕ. Дӕ эмоцитӕ дӕр фаг уыдысты, жестикуляци дӕр кӕм хъуыди, цӕмӕй равдыстай. Мӕ алцыдӕр уыди тынг хорз, мӕ дын нывӕрдтон дӕс балл. Бузныг, Вадим. Йӕхи мзӕвгӕ уыди? О, йӕхи мзӕвгӕ. Уый нӕ базыдтон ӕз. Тынг рӕсугъд мзӕвгӕ у. Куыд артистический, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд равдыста иттӕг хорз. Дӕ зӕрдӕйы хъуыды чидӕриддӕр дӕ фӕндыди зӕгъын, уый мах иуылдӕр дзӕбӕх бамбӕрстам. Мӕ дын ноджы фылдӕр бантысӕд. Молодец. Бузныг, Алан. Мӕнӕ раст ныхасыдис, ӕвӕццӕгӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл чызг у нырма Джессика, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстон чи нӕ уарзы, уый афтӕ нӕ ныффыстаид, ды куыд ныффыстай. Зындис дыл ӕмӕ журыс зӕрдӕйӕ. Хом нӕм цытджын хистӕртӕ, уыдон ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттӕм кӕсынц, фӕлӕ мӕн тынг бауырныдта дес ныхас. Мӕ райдианӕй кӕронмӕ дӕ иттӕг хорз, дӕ сӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг дын. Бузныг, Алан, дӕ хъуыдыйӕн. Джессика, дӕ мын дӕ хъуыды афтӕ рӕсугъд зӕгъ. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у ацы проекты хайад исын ӕмӕ тынг дзӕбӕх проект у. Бирӕ хорз ӕмбӕлттӕ мын балӕвар кодта ӕмӕ бузныг дзурын алкӕмӕн дӕр. Хорз, сбад. Рӕстӕг тынг тагъд цӕуы. Финалы ма баззадис иу мӕй ӕмӕ 5 боны. Уый тынг цъус у, уымӕн ӕмӕ хадистӕм сты фарастӕй. Мӕ ма къуымодонӕй дӕр дыууӕ хо. Чи та уыдзысты, фӕстӕдӕр базондзыстӕм. Фӕлӕ уал байхъусӕм Грийы къордӕй Гуыцмӕзты Родионмӕ. Бутаты Ритъайы фыст ӕмдзӕвгӕ «Куывд». О Хуыцау, кувын дӕм курын, Иры хъӕбултӕм фӕкӕс. Доны уой, уӕлдӕфы, сурыл, Радт-иу сын царды фӕрӕз. Иры ныййарджыты номӕй курын дӕ, бахъахъхъӕн цард. Ӕмӕ нӕ алкӕцы комӕй тагъд рӕстӕг райхъуысӕд зард. Уарзын ӕппӕт дуне, уарзын, алчи йӕхи фӕндиаг уӕд. Фӕлӕ нӕ Иры хъӕбултыл абон мӕ катай, мӕ мад. Хъызты сӕ батав дӕ армӕй, ӕнтӕфы рог уддзӕф рад. Тохы сӕ бахъахъхъӕн знагӕй, фӕлӕ ма уӕнты гад. Сфӕлдисӕг, фӕндтӕ дӕумӕ сты, бауром тугкалӕн хӕст. Ӕмӕ нын сомбон нӕ кӕмтты хорз хабархӕссӕг фӕуӕд. Баболта. 12 фарасты. Алан, дӕ хъуыды. Ныхосӕнӕй нӕ журын шагӕй офтау херентӕккӕ у тынг зын. Тынг зын хомбодын шагӕй тынг зын. Вроде у сӕттӕ артист, стыр артистизм дӕм ис. Фӕлӕ фыццаджыдӕр йӕ куы фӕдӕ, йӕ тӕппын хорз мӕ зӕрдӕмӕ бынтон нӕ фӕцыди. Стӕй ма кӕмдӕрты эмоцитӕ нӕ фаг кодтам, хӕй тыххӕй фараст бирӕ нӕ зурджынӕн. Бузныг Алан дӕ хъуыдыйӕн. Мадина? Зӕрдӕйы дом цы цӕуы, уый дом фӕстӕмӕ зӕрдӕм йыл ӕмбӕлы. Мӕ дӕ зӕрдӕйӕ ацыд. Мӕ роз, зӕгъгӕ, мӕ зӕрдӕйыл сӕмбӕлд. Хорзӕй бакастӕ, хорз сахуыр кодтай де мдзӕвгӕ, эмоцитӕ дӕр мын фаг кодта. Кӕмдӕр жестикуляци дӕр уыдис, уыдон дӕр фаг уыдысты. Иннӕ хӕттытӕй мӕнӕ ма уымӕй размӕ куы уыдтӕн, абон мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыдтӕ. Нӕма хъуыды кодтон фараст дын нывӕрон, фӕлӕ дын ӕй уый тыххӕй дӕс нывӕрдтон. Уый тыххӕй мӕ рӕзыс, уынын дӕ. Алы хатт дӕр, алы этапӕй этапмӕ рӕзыс, дӕхиуыл кусыс, мӕ дӕм хӕуцы тырнындзинад ис, цӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнай, мӕхи фӕхатыдтӕн. Мӕ дын ӕй уый тыххӕй нывӕрдтон дӕс бал. Бузныг, Вадим. Радик йӕ райдайӕн уыди тынг хорз. Фӕлӕ мӕн алон дӕр фӕхатыди. Йӕ кӕронбӕттӕн куы ӕжурай, уӕд дӕ эмоци хъуамӕ цъусгай, цъусгай уӕлӕмӕ сӕуа, уӕлӕмӕ уыжек, мӕ куы фӕуд кӕна, уӕд дӕ фӕстаг ныхас хъуамӕ уа, цӕмӕй ӕнкъара зӕрдӕ афтӕ алкӕмӕн дӕр. Ӕй гыццыл нӕ фӕкодта. Иннӕ иу дӕр уыди тынг хорз уыди иннӕ. Бузныг. Дӕ хъуыды? Стыр бузныг мӕ фӕнды проекты организатортӕн дӕр зӕгъын, ма мӕ стыр бузныг фӕнды, чи мӕ басӕттӕ кодта, уыдонӕн дӕр зӕгъын. Ацы проекты мын тынг бирӕ ӕмбӕлттӕ фӕзындис, кӕдонӕй мын тынг ӕвзӕр вӕййын байдау, тынг хъыг куы ацӕуын байдайынц, уый тыххӕн дӕр мӕ бузныг алкӕмӕн дӕр. Хорз, сбад. Цӕттӕ нын у Оксана къордӕй Санахъоты Алина. Икъаты Владимиры фыст ӕмдзӕвгӕ Дыууӕ цырты. Нӕуал мӕрдтӕ, зындон ӕви дзӕнӕт, уый аргъау, фӕлӕ нӕм кадджын мард. Нӕ дуджы нал, фӕлӕ нӕ дард фыдӕлтӕм сӕ мӕрдты номӕй хордтой карздӕр арт. Ӕз та сыл зилын мӕнӕ ныр ӕнкъардӕй. Сӕ рухс нӕмттӕ дзы бирӕтӕн уӕлон. Эх, цас ацыд мӕ зонгӕтӕй дӕр цардӕй. Ныр сӕ ӕз мысын алкӕмӕн йӕ ном. Хӕссын мӕ цӕст сӕ ингӕнты цырддуртыл, Сӕ фыстытӕм, сӕ нывтӕм сын кӕсын. Мӕ зӕрдӕ хойы химӕгуырӕг къултыл. Сӕ хъысмӕтӕй дзы бирӕтӕн тӕрсын. Дыууӕ ингӕны мӕнӕ гъемӕ розы. Сӕ иу лӕг мор уыд, иннӕ та фыссӕг. Мӕ цӕст сӕм иу ран бакӕсын нӕ уарзы. Куыд ныгӕди зӕдлӕджы цур сырд лӕг? Нӕй, нӕ уагътой ахӕм мард сӕ уӕлмӕрдмӕ нӕ фыдӕлтӕ. Нӕ-иу ын сагътой цырд. Сӕ ныхасы йын карздӕр тӕрхон хастой. Цардудгасӕй йӕ къӕдзӕхӕй дывыдт. Ныр та кӕсын, йӕ цырты цур хуымӕтӕг фыссӕджы цырт. Аслам галуан, ӕфсӕн. Фӕлӕ Бецау цы гуырд уыди, цы зӕд лӕг! Тӕхудиаджы фарн ӕмӕ ныфсӕн. Дыууӕ ингӕн, дыууӕ цырты мӕ розы. Сӕ иу мын талынг, иннӕ хурыскаст. Сӕ иу мӕ цуры, иннӕ мӕ нӕ уадзы. Сӕ иу мӕ уӕнгӕ, иннӕ та мӕ уарзт. Уӕ Дӕстӕ ӕмӕ фараст. Алан, дӕ хъуыды? Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ. Мӕ хъуынтӕ борсы слӕудысты, тынг хорзӕй зыдтой, тынг хорз куыд артист, афтӕ дӕр ӕй тынг хорз радӕттой. Мӕ мӕм бахъарыди, мӕ уый тыххӕй дӕ стыр бузныг дӕн. Бузныг, Мадзина. Алина тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, куыд ӕй бакастӕ ӕмдзӕвгӕ. Поэт ахӕм ӕнкъарӕнтӕ бавӕрдта ӕмдзӕвгӕйы. Йӕ рыззӕрдӕ, йӕ хъуыды, стыр поэтикон хъуыды дзы вӕрд ис. Мӕ зын вӕййын байдайы хӕри равдисын уыцы хъуыды, поэты хъуыды. Мӕ ды тынг хорз равдыстай. Раст зӕгъгӕ, мӕ зӕрдӕ суынгӕг. Артистон миниуджытӕ дӕр равдыстай тынг хорз. Стӕй егъау ӕмдзӕвгӕ у. Мӕ иу ран дӕр дзы нӕ фӕрӕдыдтӕ, не ллӕууыдтӕ. Афтӕ куыдӕй райдыдтай, афтӕ тынг хорз фӕдӕ. Мӕ дын хай тыххӕй нывӕрдтон дӕс бал. Тынг хорз. Бузныг. Вадим? Ӕз дӕр дӕс нывӕрдтаин, фӕлӕ гыццыл фӕкъуылымпы дӕн мӕхимидӕг уый тыххӕй мӕ йӕ раст ныхас уыди тынг рӕсугъд. Йӕ артистизм дӕр уыди тынг дзӕбӕх. Фӕлӕ мын гыццыл драматургийӕ нӕ фӕкодта мӕнӕн афтӕ. Гыццыл афтӕ сӕмӕй схъазон мидӕгӕй. Мӕ уый тыххӕй фӕраст. Бузныг. Das говорим уже чемпион. Дӕ хъуыды? Ӕз тынг райгонд дӕн ацы проектмӕ ма кӕй ӕрбакодтой ӕмӕ нӕ ам ахуыр кӕнынц ӕрмӕст ӕмдзӕвгӕтӕ дзӕх фӕрсын нӕ, фӕлӕ ма нӕ ирон ӕвзаг размӕ кӕнын. Ӕмӕ бузныг дӕн Хуссар Ирыстоны телевиденийӕн ахуызӕн проекттӕ кӕй аразынц, уый тыххӕн. Бузныг. Бузныг, Сбот. Мадӕлон ӕвзаг размӕ кӕныны тыххӕй ницы хъӕуы. Адӕймагы куы фӕнда йӕхиуыл куы куса, уӕд ын ӕнтыст уыдзӕн. Кӕсут нӕ хадисджытӕ се взагыл куыд тынг дзурынц. Ӕмӕ та дзы байхъусӕм сӕ иумӕ. Грийы къордӕй Чилӕхсаты Азӕмӕт. Хоцырты Сергей фыста ӕмдзӕвгӕ «Фӕдис». Уый чи сласта йӕ марӕн кард нӕ Ирмӕ? Кӕй топпӕн ӕмӕ гагуры нӕ риу? Ӕви нӕ зоны, Ир мӕлӕуӕд иумӕ? Ӕгады цард кӕд ӕвзӕрста ӕниу? Зыдтой алантӕ, удуӕлдай хӕстытӕ, Сӕ тасӕй знӕгты уӕнгты бадти мигъ. Алайнӕгты ӕхсаргӕрдты дзӕхстытӕй Къӕдзӕхӕн дӕр-иу атахти сӕ тигъ. Ӕмӕ сӕрыстыр мах стӕм алантӕй, Сӕ фарнӕй сты нӕ развӕндӕгтӕ рухс. Нӕ фыдӕлтау ирон лӕгӕн йӕ бартӕ Цӕсты гагуыйау хъахъхъӕнӕм ӕдзух. Уӕд чи кӕсы нӕ чысыл бӕрцмӕ махӕн? Домбайӕн вӕййы иу лӕппын ӕрмӕст. Мах талынг коммӕ сау цъиуы цӕст къахӕм. Уӕд чи расидт аланты цутӕн хӕст? Кӕддӕр Джугъели Ирыл артӕн дзӕрста, Сыгъдысты хъӕутӕ, тардта нын нӕ фос, Ӕгъатырӕй нӕ сабитӕ ӕргӕвста, Мӕ фӕринктон ирӕттӕн сӕ хос. Джугъели рагӕй зындоны дзыназы, Фӕлӕ фашизм йӕ номӕй хӕры арт. Йӕ зонгуытыл, дам, Ир лӕудзӕн мӕ разы, Кӕнӕ ӕрцӕудзӕн уый фӕсхохмӕ тард. Нӕ, нӕ, уӕ дугон Леуахи фӕласта, Ӕндӕр у Иры удуӕлдай фӕлтӕр. Ӕмӕ уӕ ныхмӕ иугӕр тохмӕ растад, Уӕ тохы арты басудздзӕн уӕ сӕр. Уӕ болтӕ? Ӕртӕдӕсы. Вадим, дӕ хъуыды, дӕ фыццаг дӕсимӕ. Нӕ фӕлӕудтӕн карз дӕн, фӕлӕ куыд ӕртӕ миниуӕджы уыди, кӕдон хъӕуы мӕнӕ ахӕм зӕбе куы журай. Жырдта йӕ хъӕрӕй, куыд хъӕрӕй, хъӕр нӕ кодтой, фӕлӕ афтӕ зыдтой, цӕмӕй мах дӕр бауырна, уый фыццаг. Дыккаг уыди, куыд артист, афтӕ дӕр ӕй загътой, мӕ уый дӕр ӕмбӕлы, зӕрдӕйыл мӕ удыл дӕр ӕмбӕлы. Ну, дӕс. Бузныг, бамбӕрстам дӕ. Мадина? Хацырты Сергийы ӕмдзӕвгӕтӕ бирӕ уарзын. Раст зӕгъгӕ, мӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис, йе мдзӕвгӕйӕн кӕй бакастӕ. Азӕмӕт, мӕ ма мӕ уый фӕнды зӕгъын, мӕ афтӕ зӕгъдзысты Мадина кӕмӕндӕр дӕстӕвӕры. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, куыд ӕй бакастӕ. Мӕ бон нӕ уыди, мӕ гыццыл кӕмдӕр загъта фӕстагмӕ лӕвӕрдта, гыццыл ферхӕцыдтӕ. Фӕлӕ ӕмдзӕвгӕ тынг хорз ӕмдзӕвгӕ уыдис, мӕ уынын, уӕ тырнындзинад уын уынын проект куыд фӕстагмӕ, финалмӕ цӕуы мӕ зындӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ уӕ цӕттӕдзинад дӕр мын уынын. Хорз бацӕттӕ кодтат иуылдӕр уӕхи. Мӕ уый тыххӕй дӕ спал. Молодец. Бузныг. Алан, дӕ хъуыды ма ныццӕх. Ӕвӕццӕгӕн, вӕймбойдо хохӕм моменттӕ кӕм ӕмбарын кӕнын дӕр нӕ хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, золы дӕр ӕй алчи дӕр ӕмбары, мӕм чи бакӕса, уый дӕр ӕй бамбардженимӕ. Уырыссагау куыд фӕзӕгъын байдайын, дӕ су железобетонный, дӕ сӕрӕнбон бирӕ тынг тыхджын дӕ. Бузныг дӕн. Бузныг. Азӕмӕт, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Организатортӕ мӕ фӕнды тынг стыр бузныг зӕгъын, ахӕм проекттӕ кӕй аразынц. Ацы проект мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Цымыдисон у. Мӕ Гримӕ цӕттӕ кӕны мӕ стыр бузныг ын. Мӕ зӕрдӕ фӕнды рахъуысты кӕны. Нӕ. Игрия. Чахтипу. Молодец, молодец. Ома кӕд дзӕбӕх тип уӕд ызбот. Оксана къордӕй Гӕбӕроты Владислав. Джыккайты Шамил, Хъодыгонд зӕд, Борӕханы монолог. Лӕууынц мӕ хӕхтӕ арвы бын сыгъдӕгӕй. Сӕ рӕсугъд уындӕй нал ӕфсӕды цӕст. Мӕ фыды зӕхх, дӕ дӕрзӕг риу мӕнӕн уыдис мӕ мады хъарм хъӕбыс. Ныр дӕ уынын рӕсугъд ӕмӕ тыхстӕй. Дӕ фӕлмӕн рухсӕй байдзаг ис мӕ зӕрдӕ. Хуыцӕутты ныхмӕ чи хӕцыд кӕддӕр, ныр уыдоны цоты нал уӕндын зӕгъын ӕцӕгдзинад Гӕббӕрханы ӕвастӕй. Ӕгадӕй зын у цӕрын. Нӕ уавӕрты ӕфсондзыл ӕгомыг галау сахуыр стӕм мах. Нӕ худинагӕй нал кӕнӕм ӕфсӕрмы, ӕмӕ быхсӕм цагъары цард. Фӕлтау мӕлӕт хуыздӕр у. Цӕуыл ӕрцыдис адӕм? Кӕрӕдзи ныхас нал ӕмбарӕм. Раст нӕ иртасӕм зылынӕй, арвмӕ сисӕм лӕгмар ӕмӕ нӕ сафӕджы. Нӕ куыст ысси нымудзын. Курдиат фӕзынд, уӕдӕй ныггӕнӕм. Нӕ бӕстӕ ссӕст, вӕгӕсӕгӕй сӕфы. Цӕуыл ӕрцыд ирон адӕм? Кӕйдӕр уӕййаг зонд уын цӕмӕн кӕны уынаффӕ? Нӕ мӕт хъазтыл бафтауынц сымах, сӕхӕдӕг та нӕ дыргъдоны ӕдасӕй цӕгъдынц нӕ фӕткъуы, не стыр ныфс, нӕ фарн. Нӕ мӕсыгӕн ӕрывӕрдтам бындур, Ыссудздзынӕн мӕ уды рухс йӕ дурты, Мӕ тугӕй сӕ нындотдзынӕн хъӕбӕр ӕмӕ лӕудзӕн сӕрыстырӕй ӕнусты. Цытджын Нартӕ кӕй нӕ фесты ӕвӕд, уыдзӕн йе уымӕн ацыран ӕвдисӕн. Нӕ чингуытӕ нын басыгъта фыдгул. Фӕлӕ ма ис нӕ фыдӕлты пергамент, цъӕх дойнаг дур. Ызылы скъахтон сартӕй фӕрныг, нӕртон дзырдтӕ. Кӕнӕ сӕрибар, кӕнӕ мӕлӕт. Хъӕуы ма йыл нывтӕ. Бынӕй фӕранк, йӕ сӕрмӕ та зӕрин хур. Нӕ тых ӕмӕ нӕ зонды нысан. Уыдон уыдысты Ирӕн фарн ӕмӕ ныфсӕн. Мигъбоны Зырнӕджы тауцъындӕй ныппырхытӕ стӕм алырдӕм. Лӕггад кӕнӕм фыдгултӕн алы ран ӕгадӕй. Мӕ мӕсыгыл сын судздзӕни цырагъ ӕмӕ сӕ хондзӕн иу фӕндагмӕ. Адӕм куы базоной мӕ фыстыты нысан, уӕд Нарты цӕуӕт нал уыдзысты къордтӕ. Фӕсхох, Цӕгат, Дыгур ӕмӕ Уӕллагир, Дайранӕй раст Хъобаны былтӕм уӕд тымбыл къухау ссиу уаиккой. Ир аллоны тӕф кӕнид, ӕмӕ та ногӕй йӕ хъысмӕтӕн суаид уый Хуыцау. Ӕфсымӕртӕ, нӕртон намыс уӕ хай, Аланы цот, фӕстиат кӕнӕн нал ис. Нӕ къӕсӕрыл ӕрлӕууӕм фидар, ам хъӕуы кӕнӕ мӕлын, кӕнӕ уӕлахиз. Нӕ кард Хуыцау, фӕдзӕхсӕм дыл нӕхи. Нӕ тырыса, ныррухс нын кӕн нӕ фӕндаг. Уӕ болтӕ. 10, 9 ӕмӕ 10. Вадим, дӕ хъуыды? Тынг рӕсугъдӕй разырдтай ныхасдӕрджынӕй. Мӕнӕн гыццыл нӕ фаг кодта эмоция гыццыл. Иу эдӕйӕ байдыдтай, иу эмоция, мӕ кӕронмӕ сыди афтӕ. Кӕмдӕр хъуамӕ лӕууай, лӕугӕ нӕ фӕлӕ афтӕ. Дӕ хъуыды гыццыл балӕмӕгъ кӕнай мӕ стӕй кӕронмӕ райхалай ноджы тынгдӕрӕй тынгдӕр дыккаг хаттӕй журножы тынгдӕрӕй афтӕ хъуамӕ ма суа, мӕ иу эдыл. Уыдоныл дӕм афтӕ. Хъуамӕ райхалай кӕронӕй, уже кӕронӕй хъуамӕ куыд дидинӕг, афтӕ райхала сулӕфады дӕр мӕ мах дӕр. Тыххӕй фӕрыст. Бузныг. Алан, дӕ хъуыды. Зын стих уыдис. Стыр уыдис. Мӕ ӕз зӕгъджынӕн сыджына фӕккодта уый. Уый дӕр хъуамӕ зӕгъон. Куы журын байдауын сыдӕр техникон хабӕртты тыххӕй, уӕд ӕз дӕр мӕ сӕрӕй сыдӕртӕ нӕ райсын байдауын. Херын лӕппу журы иуырдӕм стих. Йӕ музыка та у лирический музыка. Мӕ хъуамӕ афтӕ ма уа, фӕлӕ уӕддӕр уый афтӕ хорзӕй разырдтай уӕддӕр мӕ дын фараст мӕ бон не сси нывӕрын, фӕлӕ иннӕ хатт афтӕ нал уыджынис. Бузныг. Бузныг. Мадина? Алан разагъта, Владислав. Нӕуи йӕ тынг хорз разызтай, сахуыр ӕй кодтай де мдзӕвгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ фонк кӕцы у музыкӕйӕн, уый гыццыл ӕндӕрхуызон хъуамӕ уыдаид. Уый тыххӕй мӕ ӕмдзӕвгӕ уыдис уайдзӕфы хуызы, фӕдзӕхсты хуызы. Мӕ дзы стыр эмоцитӕ хъуыдис, равдыстай сӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Артистон миниуджытӕ кӕм хъуыди равдисын, уым дӕр сӕ тынг хорз равдыстай. Иуылдӕр сты тынг стыр ӕмдзӕвгӕ уыд, иннӕтӕ ма боргӕ, мӕнӕ уал кӕй фехъуыстам, уыдонмӕ гӕсгӕ дӕуӕн де мдзӕвгӕ бирӕ егъаудӕр у. Мӕнӕ рӕдыдӕй йӕ кӕрӕй-кӕронмӕ радзырдтай. Уый дӕр хӕуы дзурӕг у мӕ дӕхи хорз кӕй бацӕттӕ кодтай. Мӕ дын хӕуы тыххӕй нывӕрдтон дӕс, фӕлӕ музыкӕйы тыххӕй хъуыды кодтон, фӕлӕ уый дӕ нӕу. Мӕ дӕхӕдӕг та хорз бацӕттӕ кодтай дӕхимӕ дын дӕсбал. Хотыр. Ис дӕр ма фӕнды зӕгъын. Мӕнӕ херен Озаматы, Чилӕхсаты Озаматыл ботти тынг йӕ музыка. Йӕ припев уыдис, йӕ припев нӕ, уӕд ын тӕккӕ дӕр ын кӕмыдыс, ныхӕстӕ дӕр кӕмыдысты, ныхасы ныхас дӕр куыд хъуыди, афтӕ зӕрдтай. Мӕ дӕ музыка дӕр демӕ ссыдис. Мӕсыма иумӕ ныффыстой хофтӕ уыдис, иу хорз мӕ мой хот курӕг дӕн, иннӕ хатт офтӕнологини сӕмӕй ӕвӕхӕдӕг зонат масти офтӕ мозагъот, зӕй мӕнӕ мӕхи журын гӕрӕни ӕндӕр хуызоно иннӕ жюри уӕнгтӕ, фӕлӕ джы кӕды зоны, уӕд ӕз уже кӕсджынӕн тынг лӕмбынӕг хосы музыкамӕ дӕр. Мӕ болтӕ исчӕн, ну, зӕй мӕхи журни тыххӕй мӕ рост нӕу. Хъуымӕ уо иумиаг. Кӕнӕг то музыка, уӕд ойсын хъӕуы, фӕлӕ джы кӕд исы, уӕд хъуымӕ бодо. Сюндар мӕ ничего фӕнды зӕгъын. Бузныг. Ӕмӕ нын дӕр дӕ хъуыды зӕгъ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, Оше залы сахуыргӕнджытӕ бады уыдонӕн. Алы хатты цӕрын срӕстӕг ӕмӕ нӕм ӕрбайсӕвынчы мӕ нӕм цӕуындӕй фӕзыны ныфс ӕмӕ хорзӕх. Бузныг уын, бузныг нӕ цытджын жюрийӕн. Сӕрмагонд бузныг та Джиоты Оксанайӕн. Эхе-хе-хе, диссаджы ныхӕстӕ ракодтай. Сбад. Ныр та байхъусӕм Григордӕй Дзукъаты Зӕринӕмӕ. Чеджемты Ӕхсары фыст ӕмдзӕвгӕ «Бинонты мӕсыг». Мӕ уӕздан фыд, ӕз дӕн мӕ цардӕй разы. Дӕ амондӕй мӕ сбуц кодта Хуыцау. Ӕмӕ дӕ цыма дун-дуне дӕр уарзы, Дӕ зарӕггӕнӕг де рвгъуызцӕст чызгау. Ӕз дӕ уынын цӕвӕгӕй хос куыд карстай, Куыд ластай хъӕдӕй дзаг суджы уӕрдон. Уӕддӕр-иу мӕ дӕ фӕллад къухтыл хастай, Уӕддӕр-иу хур дӕ цӕстыты уыдтон. Изӕрыгон къӕсӕрыл-иу куы рбадтӕ, Сыгъзӕринмӕ йӕ дзаг цӕстӕй куы каст, Уӕд-иу дын мах дӕ зӕрдӕйы хатгӕ. Нӕ гыццыл кӕрты ацарӕзтам хъазт. Фӕндырдзӕгъдмӕ къахфындзтӕ куы рцагътай, Ӕндӕр цима дӕ цотӕвӕд кӕй хъуыд, Уӕд-иу ды та дӕ мидбыл худгӕ загътай: Чызджытӕ, ох, мӕ фӕллад ныр ыссыд. Мӕ мад цыма ӕнцад цӕугӕдон афтӕ. Мӕ зынаргъ фыд та урс хохы хуызӕн. Уӕ дыууӕйӕн дӕр арфӕ кӕнын арфӕ. Зӕрдӕйы фарнӕй срӕсугъд кодтат мӕн. Мӕ кадджын фыд, ды бинонты мӕсыг дӕ. Дӕ ном дзуры мӕ фӕндыры хъӕлӕс. Дӕуимӕ ӕз ирон зӕххыл хъӕздыг дӕн. Нӕ ирон зӕххыл базырджын дӕн ӕз. Дӕ фыд студийы боды. Уӕдӕ кӕмӕн дзырдтой? Афтӕ зӕрдиаг зӕрдӕ ракодтой мӕ. Уӕ болтӕ! 10, фараст, 10. Вадим дӕ хъуыды. Мӕн фӕнды мӕнӕ ше музыка вӕййы, вообще зӕгъон алкӕй тыххӕй дӕр. Ерын кӕсут ирон ӕмзӕвгӕтӕ, нӕ? Фыдыбӕстӕйыл, ниарӕгыл. Мӕ ирон классикон музыкӕйы тынг бирӕ ахӕм зарджытӕ нӕ, фӕлӕ мелодитӕ мӕ сӕ мзӕвгӕйыл куы сывӕрай, мӕнӕ Азӕмӕтӕн сбадти музыка йӕ Ерын ӕхта уыди фыдыл нӕ осы мзӕвгӕ. Мӕ ныййарджыты мӕ европейаг музыка сӕгъды мӕ бынтонӕй эд кӕны, хицӕнӕй кӕны. Сӕуыл журыс, уым хъуамӕ уа ирон афтӕ рӕсугъд, мӕнӕ фыды куыд уарзыс ирон афтӕ, ӕвсы музыкаджы хъӕуы сывӕрынмӕ. Иннӕ ӕвзӕвгӕтыл дӕр хъӕуы хъуыды кӕнын, шы хуызӕн музыкатыл сывӕрай. Ерын тынг рӕсугъдӕй бакаст алчидӕр, фӕлӕ нӕ ашы музыка гыццыл къуылымпы кодта усырдӕм. Уый тыххӕй мӕ мах музыка нӕ уый. Европӕйаг музыка у, бӕрцгонд у, хорз у алчидӕр, фӕлӕ уӕддӕр мах ирон поэзи вдисӕм. Ирон поэзийыл дзурынмӕ. Ирон поэзийӕн хъуамӕ быны уа ирон классикон музыка. Мӕ дарддӕр куы сӕвӕрдта, ды лӕмбынӕг хъуыды кӕнут. Тынг бирӕ мелодиятӕ мӕ сӕ куы сӕвӕрай, уӕд зӕвгӕн йӕ фылдӕр кӕны, йӕ аргъ ма йӕм куы хъусай, уӕд дыл ноджы тынгдӕр ӕнкъарӕнтӕ вдисы. Бузныг. Фарасты тыххӕй. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Алан, дӕ хъуыды. Шыма фӕнды зӕгъын, раст загътай, Тимур, шыма дӕ фыд сӕгӕйдӕр хамисмӕ афтӕ журыс дӕсӕсты ӕрттывтой. Мӕ артистӕн, актерӕн чи рахиза сценӕмӕ, уымӕн у тынг ахсджиаг мӕ сӕстытӕ ӕрттивой. Йӕ сӕстытӕй дӕр дӕтты, усы се фӕнды зӕгъыны йӕ хъуыды йӕ сӕстытӕй дӕр дӕтты, йӕ мимикӕйы дӕр сӕ дӕтты. Мӕ дӕ бон сцимӕ рост разрой. Зӕгъӕм, иу хатт дӕр ма хосы музыкӕйы хабар вӕццӕгӕн бирӕ хатт журӕм, фӕлӕ йыл хъӕуы журын, мӕ уый тыххӕй журӕм. Кӕнӕг дын рӕсугъд кӕны, кӕнӕг дын ӕй ӕвзӕрдӕр кӕны дӕ музыкӕ. Бакусут иуылдӕр, алкӕмӕ дӕр хауы Тимур дӕн хурс фӕсӕфи ныхасдарджынӕй, фӕлӕ сыл иуылдӕр бакус, уый дӕр у фыдӕбон. Уый дӕр у фыдӕбон. Ашы хабар. Сас фылдӕрыл бакусат, сас фылдӕр фенат музыкатӕ, сас фылдӕрыл гӕнӕн и хӕжары уӕ мад уӕ фыды сур, уӕ хиуӕтты сур разжуратӕй усы музыка. Мастӕй тан дӕр мӕн дӕр. Мӕ ссорджыстут, хорз музыкатӕ ссорджыстут. Иннӕ хатт офтӕ налыджы ни хатт дӕр мӕ фӕлхат кӕнын, ӕз ӕй мӕнӕн мӕхицӕй журын. Стыр бузныг дын. Алан, бузныг дын, фӕлӕ мӕхи тыххӕй. Мадзина дӕ хъуыды. Вадим раздӕхта, уый, уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыдӕр къуылымпыдзинад бахӕссын байдайы, музыка раст куы нӕ вӕййын байдайы, уӕд. Ахӕм дӕр афтӕ Зарина ӕмдзӕвгӕ тынг хорз бакаст. Поэтӕн уыцы уарзондзинад ныййарӕг фыдмӕ, мадмӕ афтӕ равдыста, мӕ Зарина, ды дӕр дӕ цӕстӕнгасмӕ дын кастӕн, мӕ дӕ цӕстытӕ рттывтой. Дӕхи уарзондзинад дӕ ныййарджытӕм дӕр ам равдыстай. Кӕсгӕ кӕсын. Мӕ дын хӕй тыххӕй нывӕрдтон дӕсны ма хъуыды кодтон, зӕгъын, фараст нывӕрон, фӕлӕ дӕ хъус нӕу ацы музыкӕйы хъуыддаг. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ хатт ахъуыды кӕндзысты организатортӕ дӕр мӕ бакусдзысты уыцы хъуыддагыл. Мӕ уый тыххӕй нывӕрдтон 10. Бузныг. Зарина, дӕ хъуыды? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ дзырд у тынг ахсджиаг проект Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм проекттӕ арӕхӕй-арӕхдӕр кӕной. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ ныййарджытӕн, ме скъолайы ахуыргӕнджытӕн дӕр. Уыдон мын алы хатт дӕр баххуыс кӕнынц. Ацы проекты цас рӕстӕг дӕн, уас тынг сырӕзтӕн. Бузныг! Ӕвзаг цӕры ӕмӕ размӕ цӕ цалынмӕ джурджытӕ исы, уӕдмӕ. Ӕмӕ та дзы бакӕсӕм сӕ иумӕ. Уый та нын у Грийы къордӕй Уанеты Валерия. Галуанты Людӕ, нӕ Иры лӕппутӕ. Нӕ Иры лӕппутӕ, куы фӕзынут цардмӕ, Хуыцауӕн фӕкувӕм, фӕкӕнӕм куывдтӕ. Фӕзӕгъӕм, нӕ мыггагӕн фесӕфӕн нал ис, Бындуртӕ уӕ хонӕм фӕдисы гуырдтӕ. Нӕ фӕсивӕд хӕсты фыдызӕххы кадӕн, Нӕ фыдгултӕн хаста ӕгъатыр мӕлӕт, Хъӕбатыртӕй басгуыхт Кавказӕй Берлинмӕ, Ныууагъта ӕнустӕм цӕхӕркалгӕ фӕд. Цӕмӕн лидзут абон нӕ хӕхтӕй, нӕ Ирӕй? Ӕрлӕуут! Цы ми кӕнут, нӕй уӕ фӕрсӕг? Сӕрыстыр фӕсивӕд, Ирыстоны сомбон, Нӕ рыззӕрдӕ хӕхты нӕ баззад цӕрӕг. Уӕм цуанон нӕ райы, уӕм уасӕг нӕ уасы, Хъӕрццыгъоты оскъӕфа уый дӕр дзы нӕй. Гуыдырӕвӕрд, талынгӕй къуымтӕ куы ризынц, Удымгӕ сӕ хицау, ызмӕлӕг дзы нӕй. Мыггаджы уӕзгуытӕ дзӕгъӕлӕй куы джиуынц, Ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ уӕ уындмӕ бӕллынц. Нӕ уӕлмӕрдты нал ис ныгӕнинаг морд дӕр. Гъе уый тыххӕй мӕрдтӕ дыккаг морд кӕнынц. Ӕви мын фӕзмынут сӕрмӕтты, йе скъифты? Уӕд заман ӕндӕр уыд хъысмӕты фӕндӕй. Куырыхон фыдӕлтӕм ӕз табиц куыд хӕссон, Сӕ фӕдтӕ сын агурӕм абон нымдӕй. Мӕ зӕгъинаг ууыл нӕ фӕцис, хӕлӕрттӕ. Мӕ тугӕй фысдзынӕн, кӕдмӕ уа мӕ бон. Нӕ Хуыцау Къостайӕн йӕ фарны хӕзнамӕ Мӕлдзыгау мӕ фӕллой ысхъомӕ хӕссон. Мӕлӕт ӕмӕ худинаг, ме мтуг лӕппутӕ, Сыл бындар куы батона Ирӕн йӕ бон. Зӕгъ-ма мын, ирон лӕг, дӕ мыггаг куыд ивыс? Ау, дзурын куыд уӕндыс, нӕ дӕн ӕз ирон? Ӕмцӕдис куы нӕ уӕм, хуымы ифтыгъд галтау, Ирыстоны номӕй куы нӕ хӕрӕм ард, Зӕххыстӕн, ӕрцӕудзӕн поэтӕн йӕ ныхас, Сырх чиныджы махӕн уыдзӕнис бынат. Уӕ болтӕ. 10 фараст ӕмӕ 10. Вадим. Ам дӕр та ӕвсы хъуыддаг ӕрцыди лӕмӕгъ музыка. Тынг рӕсугъдӕй бафарстай. Алцы дӕр уыди тынг хорз, фӕлӕ йӕ фӕстӕ цы музыка сӕ, уый ӕмбӕрстгонд нӕу. Стӕртӕджы кӕнӕ иу хатт ма журын. Мелодиджы. Ерын ам ирон мелодия куы уыдаид, цыфӕнды адӕмон зарджытӕй сисай, уӕд райхӕлдаид асымзӕвгӕ, райхӕлдаид. Вот. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ. Ерын сымзӕвгӕтӕм байхъуыстам, сӕ фылдӕр уыдысты трагикон ахӕм, мӕнӕ афтӕ, Ирыстон, мӕнӕ. Фӕлӕ ирон поэзийы хъӕлдзӕг ӕмзӕвгӕтӕ дӕр тынг бирӕ и. Мӕ зӕмбарын сӕмӕ цӕфӕрсут уый тыххӕй мӕ ерын Ирыстонӕй сӕйрагдӕр мах зӕрдӕйӕн ис. Фӕлӕ Мӕнӕ ма бакӕсут фӕстийӕ шас поэти. Мӕ уыдонӕн дӕр ис ӕмзӕвгӕтӕ цъус. Ӕндӕр тематикӕ хъӕлдзӕг Ирыстоныл, фӕлӕ ӕндӕр хуызӕн фыст афтӕ, цӕмӕй бынтон трагикон ма уа нӕ ацы проекты. Мӕ мӕнӕн ахӕм ис сымахӕн, цӕмӕй иннӕ ӕмзӕвгӕтӕ дӕр зонат. Бынтон иуылдӕр хуым Ирыстоныл нӕ хъӕр кӕнджыстӕм, фӕлӕ ис ахӕм ӕмзӕвгӕтӕ, кӕдон сты Ирыстоныл, фӕлӕ фыст сты ӕндӕр бакастӕй. Ну, уый афтӕ нӕй, мӕ хъуыды журын, иннӕ хатт мӕм может быть. Бузныг, Алан. Мӕ фӕнды зӕгъын, Валерия фыццаг хаттом нӕ дӕн, мӕ Валерия алы хатт дӕр вӕйс тыхджын. Алы хатт дӕр хорз разурыс. Мӕнӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕы дӕ переходтӕ куыд саразын байдос, уый. Йӕ йӕ мидис дӕр ӕвӕццӕгӕн уый райхалын байдо мӕнӕ уыцы тагъд переходтӕ, уымӕ сабыргайӕ мӕ фӕтынгдӕр кӕнын бойос, мӕ та фӕтынгдӕр кӕнын бойос, мӕ дын хорз сӕвы. Уыцы хабар дын хорз сӕвы. Херын ашы музыкайы тыххӕй уӕдӕ ерын мӕ журӕм иннӕ хатт иу хатт мӕ журын хофтӕналджын, фӕлӕ херын мӕнӕн мӕ бон офтӕнау иуӕн дӕснывӕрун уымӕн дӕр йӕ музыка куыддӕр мӕ иннӕ иннӕ хаттӕй уже автошавджи мочи дӕр захат моч тынгӕй иттӕг хорзӕй куы разурай дӕ музыкона бӕззы, значит, форос. Фӕлӕ лабун кӕд имиаг нысӕнттӕ вӕрӕн, уӕд ол хофтошавӕд. Стыр бузныг дын, фидар, тынг хорз, тынг аив. Стыр бузныг. Бузныг, Алан, дӕ хъуыдыйӕн. Мадина. Валерия хорз сахуыр кодтай де мдзӕвгӕ, тынг хорзӕй радзырдтай, нӕ рӕдыдӕй. Эмоцитӕ дӕр мын фаг кодта, артистон миниуджытӕ дӕр фаг уыдысты иуылдӕр. Мӕ дзы поэт цы мидис бавӕрдта, цы хъуыды дзы бавӕрдта, патриотикон мдзӕвгӕ у. Мӕ уымӕ гӕсгӕ йын хӕуд цы уарзондзинад Ирыстонмӕ ралӕвӕрдтай, равдыстай йӕ. Куыд ӕй хъуыдис, афтӕ. Мӕ уый тыххӕй нывӕрдтон дӕс музыкайы тыххӕй. Фӕстӕмӕ хӕуи зӕгъдзынӕн ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕ фӕстагмӕ чи дзырдта ӕмдзӕвгӕтӕ, хӕдунӕ сӕ музыкатӕ раст нӕ уыдысты, гӕр лӕмӕгъ уыдысты. Патриотикон ӕмдзӕвгӕйы цъус музыкӕ хъуамӕ афтӕ фидардӕр уыдаид, ӕндӕрхуызон уыдаид. Йӕ мелоди гӕр фӕлмӕн уыди цӕмӕн. Фӕлӕ уый аххос нӕу. Дӕхӕдӕг тынг хорз уыдтӕ. Бузныг. Валерия, дӕ хъуыды? Мӕ зӕрдӕ мӕнӕн ос проект тынг сӕуы. Фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг проект чи рхъуыды кодта, уыдонӕн. Сӕ фӕрцы ахӕм ахсджиаг проекттӕ ис. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у ахӕм проекты хайад кӕд исын. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюрийы уӕнгтӕн, афтӕмӕн кӕй саргъ кодтой. Бузныг. Искӕнӕн. Дӕнӕсӕттӕ уже райстой, разырдтой. Фӕлӕ ма афтӕ цымыдис ма кӕны. Вот хосы музыкайы хабар дӕхӕдӕг ӕй куыд уыныс, зӕгъӕм? О, кӕсыс. Цыд йӕ зӕрдӕмӕ. Бузныг, бузныг уӕ хъуыдытӕн. Вадим иуылдӕр хорз зонӕм. Йӕ зарджытыл схъомыл ис цалдӕр фӕлтӕр. Фӕлӕ Вадим ӕрмӕст заргӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ма фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Вадим, хатӕм дӕм, имонын бакӕс. Ну, ӕмдзӕвгӕтӕ не сты, уыдон сты зарджыты ныхӕстӕ, фӕлӕ уыдон дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ сты, афтӕ фыссын уыдон ныхӕстӕ ӕмӕ музыка, значит, ӕмӕ Мӕнӕн афтӕ рауади, мӕ ӕз зарӕг куы фыссын, уӕд йӕ хъуыды, мӕ ныхӕстӕ дӕр сӕм байдайынц мӕ цӕстӕй, афтӕ иумӕ баиу кӕнын. Вот. Мӕнӕ патриотикон эпох арман байдыдта Ирыстоны, фӕлӕ ацы зарӕг фыст у, ӕвӕццӕгӕн ӕй куыддӕр мидӕгӕй хатыдтӕн, что Сӕвджын уыцы бонмӕ райдайдзыстӕм зарын эстрадӕйыл, нӕ кӕмттыл, нӕ хӕхтыл мӕ ацы ӕмдзӕвгӕ ныффыстон тынг раджы, фӕлӕ абон иуӕнгдӕр ахсджиаг у. Сцена обычно зорым махизм. Ну чё. Хариботы Вадиммӕ байхъусӕм. Мит куы батайа, уӕлӕ урс хохыл, Зӕхх куы сулӕфа удынчон фынтӕй, Уӕд дӕм ртӕхджынӕн ыз мӕ урс бӕхыл, Раст нӕртон лӕгау хуры рухс тынтӕй, Уӕд дын ракӕнджӕн ыз мӕ зарджытӕ, Дымгӕ сӕ хӕсджын алы хохкъуыммӕ, Уӕд дӕ бауырнджын Нарты кадджытӕ Ӕмӕ лидджынӕ хохмӕ кувынмӕ. О, нӕ мӕсгуытӕ, макуы фехӕлат, Бирӕ ныллӕууӕд ӕнусты, О, нӕ хъайтартӕ, макуы амӕлат, Бирӕ нын сӕрат хъӕлзӕгӕй. Мах Ирыстонӕн уӕ аккаг фырттӕ, Мах нӕ фыдӕлтӕн алкуы кад кӕнӕм. Райхъал уӕм ныр сӕй мах нӕ тар фынтӕй, Ӕмӕ зӕрдӕтӕ рухсӕн бакӕнӕм. Бузныг. Мӕн фӕнды абон балӕггад кӕнын мӕнӕ ай у мӕ чиныг. Мӕ зарджытӕ мӕ ныхӕстӕ сты. Мӕ абон ӕз лӕвар кӕнын Джессикӕйӕн. Уый тыххӕй мӕ Джессика фыссы ныхӕстӕ. Мӕнӕ дын чиныг. Мӕ дӕ чиныг дӕр тагъд куыд райса, афтӕ ныффысс, мӕ днестейы рауадздзыстӕм. Жюри уӕ болта. Вадимӕн цы нӕвӕрдтат? Дыууадӕсы. Мӕ сӕдӕсӕн. Поэттӕм йе мдзӕвгӕты композитор дӕр вӕййы, нывгӕнӕг дӕр вӕййы, мӕ музыкант дӕр вӕййы. Мӕ в одном лице. Ну, нывгӕнӕг бынтон. Вадим, стыр бузныг дын, тынг хорз. Бузныг. Ахӕм легендӕ мастер-класс райсын мӕнӕ нӕй. Уый диссаг у. Вадим иу ӕмдзӕвгӕ радзырдта ӕмӕ финалмӕ ахаудис. Финалы та заргӕ. Финалы та заргӕ. Алан! Кидӕрджис. Проекты тыххӕй цы хъуыды кӕныс? Дӕ Эр нохизӕм гуыцыл зындар зӕрдмӕ. Хорсинӕ ниффоростытӕ. Хорсинӕй йӕхӕдӕг дӕр ӕмбары сӕмӕ, фӕлӕ ӕз никуы загътон афтӕ. Фӕлӕ мӕ бон куыд ай Торсины ныууазын, уӕд ӕз абон ныууагътаин. Фӕрӕдыди гыццыл, фӕлӕ нӕ тыхджын разырдта. Ну, нӕ рӕдыдӕй нӕ вӕййын бойдауӕццӕгӕн адӕймаг, фӕлӕ жюрийы уӕнгтӕн дӕр сӕ бон сыхгӕны сӕ сӕстытӕ нӕу. Фӕлӕ мӕ бон куы уыдаид, нӕ зонын, нырма оценкӕтӕ куыд уыдысты, кӕд афтӕ рхауа, уӕддӕр. Уый тыххӕй мӕ уыдис тыхджын. Ӕндӕр мӕ низ фӕнды, мӕ уыдис мӕ хъуыды фыццаг мӕ хӕй загътон, цы ӕндӕр мӕ нӕма низ фӕнды зӕгъын. Бузныг. Мӕн та фӕнды зӕгъын афтӕ, ӕмӕ мах Иры ном сывӕллӕттӕй ппӕлӕм, фӕлӕ уыдон Оксанамӕ куыннӕ бацӕттӕ кодтаиккой, уӕд ам уыдон ницы равдыстаиккой. Уӕд сӕм иумдзӕгъд ӕмбӕлы. Бузныг. Вадим, дӕр ма нын дӕ хъуыдытӕ зӕгъ проекты тыххӕй. Проект у ныхас дӕр зынӕй. Ахӕм проект хъуамӕ уа алы аз. Нӕмӕнгӕй. Уымӕ нӕмӕнгӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ Ирыстоны уыйбӕрц рӕсугъд фыссӕгтӕ ис, ӕмӕ сӕ мах куы нӕ журӕм фӕсивӕды номӕй, уӕд Ирыстонӕн, куыдӕй зӕгъон, тынг хъӕуы абон Ирыстоны ирон ныхас, ирон раныхас, ирон ӕмзӕвгӕ, ирон зӕрдӕ, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ кӕсгӕйӕ, кӕрӕдзимӕ хъусгӕйӕ, мах дӕр бонджын кӕнӕм иуылдӕр. Ацы ӕмзӕвгӕтӕм куы хъусӕм, уӕд нӕ ахаст ивы нӕхимӕ дӕр, мӕ Ирыстонмӕ дӕр, мӕ ирон адӕммӕ дӕр. Мӕнӕ бӕрзонд кӕны. Мӕ махсы бӕрзонд кӕны, уый хъуамӕ арӕхдӕр у. Бузныг, Вадим. Мадина. Мӕнӕ кӕсын. Мӕнӕм тынг хорз фӕсивӕд ис, рӕзгӕ фӕлтӕр. Ирон ӕвзагыл кӕй дзурут, нӕхи ирон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ кӕй кӕсут, уый тынг хорз у. Ахӕм проект нӕм кӕй ис, мӕ ирондзинад размӕ кӕй кӕнӕм, не взаг кӕй уарзын кӕнӕм. Мӕнӕ хъусын, мӕ хъуыды кӕнын, куыд рӕсугъд у ирон ӕвзаг. Мӕл куыннӕ дзурӕм. Мӕ ахӕм проектты фӕрцы сомбоны ис. Мӕнӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ахӕм проекты хайад куы исой, уӕд сын уыцы тырнындзинад уыдзӕнис, сӕхи цӕттӕ кӕндзысты ӕмӕ се взаг уарздзысты, Ирыстон уарздзысты, мӕнӕ Ирыстон размӕ цӕудзӕн. Мӕ организатортӕн дӕр стыр бузныг ацы проекты тыххӕй. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ! Фӕсивӕд. Бузныг уӕ хъуыдытӕн. Хадистӕ ма форсмӕ лӕуд. Чи та ходис проектӕй? Уый зоны ӕрмӕстдӕр мӕ носы гӕххӕтт. Тынг цымыдис кӕн. Охо. Чи охаудис? Куыд хъуыды кӕнут сымах та? Ӕз дӕр. Хъыгагӕн, абон проект зӕрдӕ ахаудысты. Къӕбысты Арсен ӕмӕ Гуыцмӕзты Родион. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй ӕрбацыдыстут проектмӕ, уӕхи кӕй равдыстат. Арфӕ кӕнын, цӕмӕй уӕ аивады фӕндаг ма лӕууат кӕнат. Ӕмӕ проект дзырдӕн дӕр уӕдыл йӕ куыст фӕцис, ӕмӕ та ӕмбӕлдыстӕм фарастӕм апрелы. Хӕрзизӕр ут!